Hai, iyoku i Paulus mantad do Kotabunan. Tuminanud oku id pialaan momonsoi sinding id boros tokou. Om uhu nopo sinding ku nga nokoguli ko wagu kumaa id dogo. Poingkuro oku nokowonsoi sinding diti? Iti nopo sinding nakatalib tomod siti pomusarahan om kowonsoi mantad sinding. Okey, montok dogo, osonong kopio iti pialaan momonsoi sinding iti. Sabab nga kumoiso nopo nga popoingkakat tokou iti boros tokou sondiri. Kumoduo, magangat tokou di tanganak wagu sumukod di boros Dusun tokou maya id sinding diti lah. Kumotolu nopo nga manampasi tokou iti boros tokou sondiri. Mooi do insan tadau, au do olingan iti, potungkuson tokou kumaa id tanganak tokou, kamulakan tokou, cadangan saya lah. Potilombuson ko oku iti pialaan momonsoi sinding id toun lah. Kalau boleh, tadau-tadau pun boleh juga. Jadi montok iti, mokianu oku dikoyu sokodung, mokianu oku like, kemudian subscribe, share iti video id sinding lah, id sinding. Okey. Lagi, share, patayadon no iti sinding ku kumaa id tambalut, paganakan, isai-isai nopo mooi ogumu daa like, sokodung mantad dilo kumaa id dogo. Okey. Jadi, tohuri no, toladan kumaa dikoyu makasiwat mokinongou do sinding ku di baino lah. Okey. Sinding-sinding di susuai, maan ku potilombuso untuk pembalis ginawo sendiri lah, kotoluadan au gigina. Okey. Sino kono.